Boy, tutorial pasang topi renang buat perempuan dong. Nah, pas banget nih ada kakakku, Kak Tere. Gimana Kak Tere cara pasangnya? Kayak gini kan? bukan, bercanda guys. Dia suruhnya belajar bareng Tim Boy cara pasang topi renang untuk perempuan. Pertama, rambut harus diikat dulu guys, seperti ini. Betul banget, apalagi kalau kamu rambutnya panjang guys. Kita ikat rambut kayak gini, posisikan lipetan topi renang ke depan dahi kalian guys. Jadi nanti posisinya lipetan yang ini ada di tengah guys. Nah, udah pas kan guys di depan dahi. Yang ketiga, masukkan kedua tangan kalian ke dalam topi dan tempelkan bagian depan topi ke dahi kalian guys. Dan step yang keempat, tarik topi renang dari bagian depan ke belakang kepala kalian guys, seperti ini. Dan step yang terakhir nih, rambutnya masih banyak yang sisa. Ini dimasukin semuanya dan dirapikan bagian samping-sampingnya agar semua rambut kalian tertutupi dengan topi renang seperti ini guys. Nah, ini dia hasilnya. Ya, kalian mau tutorial berenang apa lagi? Coba komen dan jangan lupa subscribe pastinya guys. Let's go.